Hai guys, hai teman-temanku semua, selamat bergabung di Sunbury Tarot. Salam mesra dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan energi yang menghantuimu adalah energi yang kangen banget sama kamu. Dan siapakah dia? Teman-teman, hari ini kita akan cuba mengupas energi siapakah yang sering-seringan mengikuti kamu kerana dia kangen banget sama kamu. Baiklah, kita teruskan saja ke channel reading hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap bacaan. Okey teman-teman, kita mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia seseorang yang energinya sering terkoneksi dengan energi kamu. Nah, kita cuba lihatkan ya. Siapakah dia? Seseorang yang energinya sering terkoneksi dengan kamu. Nah, teman-teman, di tema readingan hari ini, kerana kita sedang membincangkan sebuah energi, maka kita cuba lihatkan dari segi emosi orang ini. Bagaimanakah daripada segi emosinya untuk mengenali ya siapakah dia yang energinya sering terkoneksi dengan energi kamu. Kita lihatkan daripada ciri-ciri emosi orang ini. Nah, mungkin daripada ciri-ciri emosinya, kamu mungkin ya dapat mengaitkan satu atau dua kad dengan energi seseorang. Kita cuba lihatkan ya. Energi siapakah yang sering-seringan mengikuti kamu ke mana saja kamu pergi ya? Wow. Teman-teman, kad pertama sudah menunjukkan ada energi regret. Regret itu apa teman-teman? Regret itu adalah sebuah energi penyesalan ya. Energi penyesalan daripada orang ini. Nah, mungkin ada sesuatu yang tidak dia lakukan dengan baik. Mungkin orang ini banyak mengecewakan kamu, menghampakan kamu. Mungkin juga ada beberapa di antara dia yang pergi meninggalkan ya. Hubungan ini yang membuatkan setelah sekian lama wujud perasaan regret, penyesalan. Mungkin ya beberapa di antara kamu kembali ya bernikah dengan orang lain ataupun tidak bernikah dengan dia. Ataupun mungkin kamu single tetapi kamu tidak dapat ya ke jenjang pernikahan dengan dia dan end up kamu diakhiri ya bernikah dengan orang lain seperti itu yang membuatkan dia benar-benar rasa terkilan ya. Terkilan itu seperti rasa penyesalan kerana tidak dapat memiliki kamu. Nah, mungkin orang ini sudah berjalan dengan kamu untuk beberapa ketika ya. Tidak semestinya energi orang baru. Dan akhirnya kamu tidak ke jenjang pernikahan dengan si dia. Mungkin dia menyaksikan ya majlis pertunangan kamu, pernikahan kamu dengan orang lain yang membuatkan seperti sehinggalah hari ini ya dia sangat menyesal ya, sangat menyesal kerana tidak dapat bersama dengan orang yang dia cintai, iaitu kamu. Nah, di sini teman-teman ya, daripada emosinya sahaja kita bukan dapat mengetahui siapakah dia, tetapi juga menunjukkan ya daripada penyesalan, energi penyesalan ini menunjukkan dengan jelas. Jikalau ada energi penyesalan yang berterusan seperti ini, sudah pasti teman-teman ya, energinya akan mengikuti kamu ke mana sahaja. Kerana orang ini masih menyesal, masih kesal. Nah, ini adalah jawapan untuk dua soalan. Siapakah dia dan mengapakah energinya masih mengikuti kamu sehinggalah detik ini? Kerana ada energi penyesalan. Teman-teman, orang ini juga merupakan orang yang sangat sibuk ya. Sama ada orang ini baru mendapat pekerjaan yang baru, menjalankan lebih daripada sebuah pekerjaan yang mungkin mempunyai penghasilan yang lain seperti 2-3 pekerjaan, mempunyai perusahaan sendiri atau baru memulakan perniagaannya sendiri. Yang pasti kerana bersebelahan dengan penyesalan ya, saya menangkap energi orang ini bukan saja benar-benar sibuk dengan kerjanya, tetapi juga kerana ada penyesalan ini, dia seperti menafikan apa yang sedang dia rasakan secara psikologi. Maka dia menyibukkan dirinya dengan melakukan ya apa-apa kerja sekalipun teman-teman. Asalkan fikirannya tidak akan memikirkan kamu. Cuba seperti mengalihkan ya energi itu kepada pekerjaan. Annoyance ya. Beberapa di antara dia kerana mungkin ya seringkali mencuba untuk mengalihkan tumpuan daripada memikirkan kamu, membuatkan dia merasa jelek sendiri teman-teman. Merasakan wah semakin cuba ditepis, energi ini semakin kuat, semakin ingin melupakan,
energi ini semakin menjadi, membuatkan dia menjadi sangat frustasi. Annoyance itu merasa jelek sendiri, teman-teman. Mudah, seperti mudah ya, dengan mudah merasa marah. Sikit-sikit kamu seperti melihatkan dia ya, moodnya bertukar, cepat naik angin ya, cepat panas baran, dan akan melampiaskan frustasi ini di orang sekelilingnya. Dia seperti mudah disakiti, mudah merasa jengkel, annoyance ya, very annoyed dengan perkara-perkara kecil sekalipun, agak mudah untuk membuatkan dia merasa marah. Begitu teman-teman ya. Maka dia menyibukkan dirinya untuk mengalihkan emosi ini daripada sering-seringan memikir kamu. Nah, di sini dengan jelas terlihat bukan kamu saja yang memikirkan orang ini ya. Mungkin beberapa di antara kamu masih memikirkannya, tetapi kerana dia juga sering-seringan memikirkan kamu, maka membuatkan energi kamu dengan dia sering terkoneksi. Maka kemana pun kamu pergi, energinya sering mengikuti kamu. Nah, ini yang membuatkan kejengkelan ini ya, merasakan begitu lelah kerana sering-seringan terkoneksi walaupun dia cuba ya menepiskan energi ini. Nah, membuatkan dia merasa apa teman-teman? Wow, kad ini seperti terbuka dengan sangat sinkron ya, dengan seperti sebuah cerita yang terbuka. Setelah merasa jengkel akan dirinya sendiri, dia merasa depresi ya, anxiety, kemurungan teman-teman. Nah, mengapakah dia depression, anxiety, susah hati ya, kepikiran, merenungkan segala sesuatu? Kerana dia tahu teman-teman, dia mungkin mampu menipu orang di sekelilingnya, tetapi dia tidak akan mampu menipu dirinya sendiri. Nah, di sewaktu keheningannya, mungkin dia ditinggalkan bersendirian, ada waktu yang terluang ya, dia akan, walaupun dengan hembusan angin itu sahaja teman-teman, angin yang hembus ya, seperti mengembalikan memori-memori di antara kamu dengan dia. Ketika dia merenung atau terlihat ya pasangan lain, dia akan memikirkan kamu. Saya tidak tahu teman-teman ya, mengapa saya menangkap gambaran yang seperti ini. Ada perkara yang saya tidak dapat jelaskan ya. Ketika membuka kad-kad ini, menangkap seperti ketika dia melihat pasangan orang lain. Mungkin pasangan kanak-kanak ya, yang berbeza, berlawanan jenis. Maksud saya seorang kanak-kanak lelaki, perempuan yang sedang bermain-main, ataupun pasangan orang lain ya. Dia melihatkan mungkin sepasang kekasih di hadapannya. Dia akan memikirkan kamu. Saya tidak tahu mengapa dan saya tidak dapat jelaskan mengapa saya menarik gambaran ini. Jika saya gabungkan atau gandingkan kesemua kad ini, banyak memori yang bermain di fikirannya. Seperti dia di saat ini dia tidak gembira, ya, mungkin juga kerana beberapa di antara kamu memikirkan dia, maka berlakulah energi ini ya, membuatkan dia kembali memikirkan kamu walaupun dia cuba menepiskannya, melihatkan kepada pasangan sejoli ya, orang lain di hadapannya, membuatkan dia kembali memikirkan kamu. Tidak ada ya sesuatu yang dia benci teman-teman, walaupun mungkin ada beberapa di antara dia yang bertindak pergi, tetapi ada memori indah yang masih dia kenang sehinggalah saat ini. Nah, ini membuatkan dia ingin healing ya, ingin sembuh. Dia merasakan jika dia sering-seringan berterusan menepis energi ini tidak akan membantu dia, kerana dia melarikan diri daripada sebuah kenyataan. Maka apa yang perlu dia lakukan sebenarnya adalah healing, penyembuhan. Nah, ini akan memakan waktu, sama ada dari pihak dia atau ini mungkin energi kamu sendiri. Sesuatu yang memerlukan healing ini teman-teman ya, memerlukan waktu. Ada kalanya it depends on you. Setengah orang akan healing dengan cepat, setengah orang lagi akan makan waktu yang bertahun-tahun lamanya ya. Nah, ini terpulang kepada kondisi emosi kamu masing-masing. Bagaimanakah kamu menanggapinya? Kita akan cuba lihat lagi ya. Confused. Pada waktu yang sama teman-teman, sepertinya dia juga turut merasa bingung ya. Bingung dengan perasaan yang perlu healing ini ya, mungkin perlu mengeluarkan kamu dari fikirannya. Ini membuatkan dia merasakan begitu bingung. Apakah dia benar-benar ingin ya pergi dari kamu? Membuatkan dia benar-benar merasa bingung teman-teman ya. Kerana saya merasakan sebenarnya dia tidak mahu ya. Seperti ada energi yang menolak di sini. Dia tidak mahu kehilangan kamu. Sekurang-kurangnya dia tidak mahu kamu move on. Mungkin dia izinkan kamu move on, tetapi dia tidak mahu kamu lupa akan cintanya. Jangan kamu sekali-kali melupakan ya siapakah dirinya, bahawasanya dia pernah hadir, mungkin pernah ada ikatan dengan kamu di sini. Begitu teman-teman ya. Nah, begini ceritanya. Kerana apa teman-teman? Kerana masih ada daya tarik ya. Kerana orang ini sebenarnya dalam diam,
mungkin memblokir, pergi meninggalkan, tidak berkomunikasi dengan kamu, apapun itu, sebenarnya masih ada daya tarik, ada attraction dari kamu buat si dia. Orang ini masih tertarik dengan kamu, maka dia merasakan agak sayang ya untuk melepaskan koneksi yang begitu indah ini. Guarded. Wow. Walaupun dia mungkin teman-temannya untuk cinta yang bersegi-segi, walaupun mungkin dia memilih pasangannya atau pergi berhijrah ke negara lain, atau mungkin ada beberapa yang keluar kota, keluar pulau, apa pun yang dia pilih, sama ada orang lain ataupun pekerjaannya, sepertinya saat ini teman-temannya, bukan saja energi kartu-kartu yang berubah-ubah. Kadang-kadang kita manusia juga turut berubah-ubah ya. Nah, apa yang tidak berubah di sini adalah orang ini masih seperti guarded, menjaga hatinya. Dia tidak begitu mudah jatuh cinta dengan orang lain, walaupun kelihatan seperti flirting dengan orang lain ya, sangat mudah dihampiri, sangat ramah dan mesra, tetapi sepertinya teman-teman dia tidak begitu mudah membuka hatinya buat orang lain. Seperti sangat menjaga hatinya dan tidak akan simply falling in love. Saya merasakan orang ini ada sedikit tertutup dan juga seperti sangat berhati-hati ketika dihampiri ataupun ketika dia cuba menghampiri orang lain. Banyak yang perlu dia renungkan, dia telitikan sebelum dia benar-benar bersikap terbuka dengan lawan jenis yang lain. Saya merasakan orang ini sering bersendirian ya, ketika membuat pembacaan ini dan dia menjaga hatinya. Sekurang-kurangnya teman-teman, setelah membuat keputusan untuk pergi meninggalkan ataupun tidak mengabari kamu ya, kurang berkomunikasi, dia seperti tidak mahu, how to say this ya, tidak mahu begitu cepat ya, membuka hubungan yang baru dengan orang lain. Itu yang saya rasa di sini ya. Energi yang menghantui kamu adalah energi yang kangen banget sama kamu ketika ini. Nah, kita cuba lihatkan energi hubungan kamu dan dia di saat ini ya. Focus on service. Nah, ini yang saya masukkan tadi teman-teman ya. Beberapa di antara dia sangat fokus dengan kehidupannya, membaiki kehidupannya, menaik taraf ya, kehidupan, kondisi keuangannya, cuba menaik taraf level ataupun seperti memperbaiki, mungkin ingin getting promoted ya, maka dia berusaha dengan lebih gigih agar dapat menerima promosi, dinaikkan pangkatnya ataupun mempunyai penghasilan yang lebih baik. Dia memfokuskan kepada membaiki dirinya, memperbaiki kehidupannya dan seperti tidak mahu mengulangi ya kesilapan yang berlaku di antara kamu dengan dia. Nah, mungkin orang ini ya, beberapa di antara dia sering mengalami kekecewaan ataupun sering gagal dalam sebuah hubungan ataupun pernah gagal dalam pernikahan ya, yang membuatkan dia kini lebih tidak memfokuskan, tidak memprioritasikan atau mengutamakan soal cinta. Life purpose. Entah mengapa teman-teman ya, sewaktu dia merenungkan kamu, memikirkan kamu ya, walaupun dia memfokuskan kepada pekerjaannya, dia seperti mencapai sebuah tujuan. Ketika dia healing, walaupun dalam keadaan bingung, mungkin dia banyak bermeditasi ya, bersendirian, tidak banyak ngomongnya, membuatkan dia seperti mendapat sebuah firasat ya, bahawa kamu adalah tujuannya. Tetapi entah mengapa dia lepaskan kamu. Nah, kerana energi penyesalan ini ya, ini yang membuatkan energi yang menghantui kamu adalah energi yang kangen banget sama kamu ketika ini. Ketika ada penyesalan, ketika ada anxiety, ada kebingungan dan masih ada attraction, ini menunjukkan masih ada ketertarikan chemistry di antara kamu dengan orang ini. Dan dia seperti ya, seiring berjalannya waktu menyadari kamu adalah life purpose dia, tujuan kehidupannya. Tetapi mungkin ya, orang ini cenderung di tahap awal ketika mengenali kamu, tidak mengambil berat akan isu ini, tidak mengambil serius akan hubungan ini. Mungkin hanya berfikir, it's okay, just having fun ya. Ketika dia kehilangan kamu, baru dia menyesali, memikirkan yang sepatutnya, dia tidak sepatutnya terlepas peluang ini, bahawa kamu adalah tujuan hidupnya. Nah, di sini bersebelahan dengan focus on service, kerana ingin mencapai tujuan hidupnya untuk mara ke depan atau maju ke depan. Setelah penyesalan ini, dia tahu tidak banyak dapat dilakukan, maka dia cuba memperbaiki kehidupannya. Tidak banyak yang boleh dia lakukan ya, sesuatu yang sudah berlalu. Maka dia fokuskan ke depannya. We can't fix our past teman-teman, tetapi we can surely fix our future.
Maka ini yang sedang dia lakukan. Ketika menyesal energi yang sering terkoneksi dengan kamu, dia cuba perbaiki ke depannya. Nah, life purpose bersebelahan dengan focus on service, orang ini juga sepertinya ada yang sudah insaf ya, berubah. Mungkin sebelum ini agak pelik dan sebagainya. Saya beri contoh ya. Apapun kelemahan dia sudah diperbaiki. Menjadi seorang yang jauh lebih baik daripada sebelum ini. Banyak yang menyedarikan si dia ini ya, tentang apa pun yang berlaku di dalam kehidupannya. Mungkin juga ada beberapa di antara dia yang gagal ya, dari segi pekerjaan. Mungkin ada yang dibuang kerja, mungkin berlaku pertelingkahan di tempat kerja, terpaksa menukar kerja baru, dan mungkin ada yang hilang ya, investasi keuangan. Nah, segala-gala yang berlaku di dalam hidupnya membuatkan dia berfikir kembali apa yang dia lakukan dengan orang sekelilingnya. Maka teman-temannya, berhati-hati ketika kita ingin bersikap buruk dengan orang lain. Ini yang disebutkan sebagai karma. Nah, di sini teman-teman, acceptance. Di energi hubungan kalian teman-temannya, sepertinya ada beberapa di antara kamu dan dia yang sudah menerima seadanya kondisi hubungan ini yang mungkin tidak direstui, ya, mungkin ada selisih faham ya, kesalahfahaman, persengketaan, ataupun tidak mendapat dukungan, perbezaan dan sebagainya. Beberapa di antara kamu di sini sudah mengikhlaskan demi kebahagiaan dia. Dia juga turut mengikhlaskan agar kamu mungkin bertemu dengan pasangan yang lebih tepat. Tetapi jauh di lubuk hatinya yang paling dalam, dia tidak dapat menepis ya perasaan yang masih tertarik dengan kamu. Penerimaan teman-teman ya, energy work. Ini teman-teman, energy at work, lebih saya lihatkan begitu ya. Energi yang sedang bekerja. Sangat sinkron dengan tema readingan hari ini ya. Seperti seolah-olah alam semesta juga turut membantu saya ya. Bukan saja kamu membantu saya memfokuskan energi kamu di sini, tetapi alam semesta juga seolah-olah mendukung agar saya membuat tema readingan hari ini ya. Energy at work teman-teman. Energi apa yang at work ini? Energi kamu dan energi dia. Now when it meet up, apabila bertemu, it works like a magic teman-temannya. Ada splash of energy, percikannya, guyuran ataupun percikan sebuah energi yang sering menghantui kamu dan kamu tidak memahami ya, mengapa kamu dengan dia sering-seringan terkoneksi. Dan ada kalanya ketika kamu are less aware, tidak memikirkan dia, tiba-tiba orang ini ya, dengan gambaran yang begitu jelas hadir di fikiran dan hati kamu. Kamu sendiri tidak tahu ya, tanpa angin, tanpa hujan, ketika kamu tidak memikirkan dia, dia hadir seperti orang yang benar-benar solid ya di fikiran kamu. Kamu agak bingung, tidak tahu ya, kenapa tiba-tiba orang ini hadir lagi. Sama ada dia orang baru ataupun orang lama. Kamu sesuaikan dengan kondisi kamu. Energy at work. Di sini ada assertiveness. Waduh, sukar sangat untuk menyebutnya ya. Ini adalah ketegasan teman-teman ya. Assertiveness ini menunjukkan sama ada ketegasan ini datang daripada kamu ataupun dia. Kerana yang saya sedang buka ini adalah energi hubungan kamu dan dia. Seperti seseorang yang cuba bersikap lebih tegas untuk melawan perasaan sendiri. Sama ini kamu yang lakukan atau sedang dilakukan oleh si dia, bertindak tegas, menggunakan segala kekuatan, determinasi di hati untuk meneruskan hidup ini, menerima ya, mengalir saja, menerima seadanya dan ingin memperlihatkan sama ada ke depannya nanti akan ada sebuah pembaikan, sama ada peluang atau mungkin kamu akan bertemu dengan orang baru. Ketegasan untuk meninggalkan segala sesuatu yang sudah lama ini. Seperti bertegas walaupun sangat menyakitkan untuk membuka lembaran baru di kehidupan kamu. Nah, saya tidak tahu teman-teman ini energi kamu ataupun energi si dia. Tegas-tegas juga teman-teman ya, tetapi tidak dapat kita membohongi ya hati dan perasaan kita. Walaupun mungkin rakan-rakan, keluarga ya meyakinkan kita agar kita move on, tetapi hati itu milik kita. Tidak ada orang yang dapat merasakan seperti diri kita sendiri. Nah, ini assertiveness ya, bersikap tegas untuk pergi menjalankan kehidupan kamu, kehidupan dia. Saya menangkap ada beberapa di antara kamu di sini yang boleh memainkan alat muzik, sama ada meniup seruling, meniup trumpet, bermain piano, bermain gitar, bermain drum, bermain biola, apapun alat muzik yang kamu mainkan. Nah, ini seperti sebuah ritual ya. Ketika kamu bertanyakan, Kak, mengapa
energi ini sering terkoneksi. Mungkin kerana ada ritual-ritual yang kamu lakukan berulang-ulang setiap hari. Sama ada orang ini memainkan muzik atau kamu yang memainkan alat muzik. Mungkin juga ada yang bersenandung ya, sama ada kamu a good singer ataupun tidak. Tetapi lebih kepada memainkan sebuah alat muzik ya, seperti meniup seruling tradisi ini. Nah, ketika kamu memainkan alat muzik, tak kiralah apa pun alat muzik yang dimainkan, gitar, piano, drums, whatever teman-teman ya. Ketika kamu melakukan ritual berulang ini, tanpa kamu sedari, kamu menjemput, you are inviting the energy back to you. Saya sukar untuk menjelaskan ini sebenarnya, dan saya tidak mahu readingan yang terlalu panjang ya. Ketika kamu melakukan ini ataupun dia melakukan ini, maka kamu menjemput energi itu untuk kembali. Kamu memanggil-manggil. Nah, setengah orang teman-teman ya tidak suka menggantungkan loceng. Kamu tahu loceng yang cantik itu yang boleh membuat bunyi cing cing cing, loceng yang benar-benar indah, selalunya digantung di depan rumah ataupun di luar rumah ya. Dalam bahasa Inggeris, jikalau saya tidak silap, dipanggil a wind chime. Saya tidak tahu bahasa kita. A wind chime ini sewaktu saya kecil ya teman-teman ya. Sewaktu saya masih lagi kecil, saya sangat menyukai. Loceng-loceng ini akan berbunyi di luar rumah ketika angin, jikalau ada hembusan angin. Entah mengapa ya, saya merasakan saya sangat sinkron dari segi jiwa, dari segi fikiran. It's like I'm so in tune ya with the sound. Saya sangat menyukainya. Tetapi setelah saya dewasa, ibu dan ayah akan memberitahu, jangan memasang wind chime ini di luar rumah. Dan saya sering bertanya mengapa ya, kerana saya seorang yang sangat rebellious. Pasti akan ada soalan yang ditanya. Maka suatu hari ibu saya memberitahu, jangan menggunakan wind chime ini sebarangan. Kerana wind chime ini ada kalanya ketika dia berbunyi-bunyi ya, seperti sebuah muzik yang sangat menenangkan, akan turut memanggil roh-roh ataupun soul ya, orang yang sudah pergi meninggalkan. Nah, tidak mengenali sama ada roh-roh itu orang daripada keluarga kamu, sanak saudara ataupun roh-roh orang lain. Calling back the soul begitu. Maka ketika saya mendengarkan ini, saya tidak tahu apa yang patut saya percaya, tetapi kerana saya obedient ya, saya agak mendengar nasihat orang tua, maka saya biarkan saja. Walaupun saya tidak dapat menepiskan dari segi perasaan, wind chime itu benar-benar sangat in tune with me. Ketika saya mendengarkan bunyi wind chime itu, setengah orang suka mendengarkan bunyi air, teman-teman. Kerana itu memberikan ketenangan di jiwa. Nah, di sini mungkin beberapa di antara kamu mempunyai persamaan dengan orang ini, sangat suka mendengarkan certain sound ya, sama ada bunyi alat muzik, bunyi wind chime ataupun bunyi aliran air yang benar-benar menenangkan jiwa kamu. Nah, ibu bapa saya mengatakan wind chime itu akan memanggil roh-roh yang telah pergi. Orang-orang yang sudah meninggal dunia, maka kami tidak lagi memasang ya, hanya dipasang sewaktu saya kecil untuk maybe ya for the children ya, untuk menarik minat kanak-kanak yang kecil, anak-anak kecil. Nah, ketika saya dewasa, saya tidak lagi mempunyai peluang itu dan saya tidak membeli wind chime untuk digantungkan. Walaupun saya seperti 50-50 ya, apakah ini hanyalah sebuah pemikiran yang kuno ataupun tidak? Nah, tidak dapat kita ketepikan. Sesuatu yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar tidak bermaksud benda itu tidak wujud. Maka sebagai penghormatan ya, dari saya kepada ibu dan ayah, saya dengar saja bisikan mereka. Nah, di sini beberapa di antara kamu mungkin sering-seringan memainkan alat muzik tanpa kamu sedari ya, ketika kamu sedang relax memainkan alat muzik ataupun dia memainkan alat muzik, energi kamu dengan dia terkoneksi. Teman-teman, di sini tidak tertakluk kepada alat muzik sahaja ya. Mungkin ada yang sharing lagu itu dimainkan. Nah, ketika lagu itu tiba-tiba hadir, energi kamu dengan dia akan terkoneksi. Jangan lupa satu perkara lagi. Ada kalanya ada muzik di kepala kita yang tidak memerlukan kita memasang disk, CD ataupun software untuk memainkan muzik. Ada kalanya muzik itu hadir dengan sendiri. Ada lagu-lagu yang tertentu ketika kamu tidur, sewaktu di waktu malam, tengah pagi, terdengar lagu itu dinyanyikan dengan begitu clear, begitu jelas. Tidak ada alat muzik, software yang dapat membatasi ataupun dapat how to say this ya, mengatasi alat muzik yang kita miliki sendiri di minda kita.
Ketika kamu mendengarkan tiba-tiba ya, sebuah muzik atau lagu dimainkan di minda kamu, tanpa angin, tanpa hujan, di tengah-tengah malam, di tengah-tengah pagi, 2-3 pagi, tiba-tiba kamu mendengarkan lagu itu dengan begitu jelas. Now, take note. Ada seseorang yang sedang menghantar energi ke kamu, atau ada pesanan-pesanan dari alam semesta. Perhatikan, dengarkan lirik lagu itu. Apa yang sedang diungkapkan? Apakah ada 2-3 patah perkataan dari lagu itu yang sepertinya diterapkan hanya untuk telinga kamu? Perhatikan ini. Ini yang membuatkan energy work. Jelas teman-teman ya? Baik, di sini ada blessing in disguise. Wow. Sesuatu yang tidak kamu dan dia sedari, teman-teman. Ketika kamu dengan dia mungkin terpisah, tidak berjaya untuk bernikah ataupun sebagainya, ada sebuah keberkahan, ada sebuah rahmat yang terselindung. Semua ini berlaku kerana keizinan Tuhan ya. Berlaku bukan, mungkin ada yang berlaku tidak sesuai dengan harapan kamu, tetapi ada keberkahan, ada rahmat di sebalik semua ini. Penerimaan. Mengalir sahaja teman-teman. Apa yang boleh kamu kawal, kamu cuba kawal. Apa yang di luar kawalan kamu, berpasrah sahaja. Kerana akan ada keberkahan, keberuntungan, kebahagiaan, rahmat daripada segala sesuatu yang sudah terjadi. Blessing in disguise. Blessing, rahmat yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar kita. Bottom of the deck, law of attraction. I love this card teman-teman ya. Ini menunjukkan apa? Ketika kamu mengalir begitu saja, berpasrah, tidak lagi cuba mengawal situasi dengan tangan kamu sendiri, ketika kamu membiarkan saja alam semesta, universe to take over from your hand, ketika inilah the law of attraction akan kembali berfungsi. Ketika kamu menarik diri, tidak lagi mengejar. Attraction ini masih ada, jangan lupa. Kad pertama, regret, penyesalan. Kad terakhir, ada ketertarikan. Don't you think someone will fight for you? Nah, ini yang perlu kamu bersikap positif. Ini bukan kata-kata saya, kamu lihat sendiri. Energy work. Energi yang sedang berfungsi. Baik teman-teman, kita cuba lihatkan di tarot card ini ya. Apakah yang membuatkan energi kalian sering terkoneksi atau energinya sering mengikuti kamu selain daripada sebab-sebab yang di atas ini? Apakah lagi yang membuatkan energi orang ini sering terkoneksi atau sering mengikuti kamu ya? Kita cuba lihatkan. Queen of Pentacles. Kita buka semua kad dahulu teman-teman ya. Kerana ada ketulusan cinta dari orang ini. Walaupun dia mungkin tidak memilih kamu, itu tidak berarti dia tidak mencintai kamu dengan tulus ya. Kerana ada energi regret. Jangan lupa teman-teman ya. Orang ini pernah atau masih ya mencintai kamu dengan begitu tulus dan ikhlas. Mungkin ada batasan atau halangan-halangan yang tertentu yang membuatkan dia bersikap dengan lebih bertanggungjawab, memilih apa yang patut. Itu maksud saya ya. Kita cuba lihat lagi. Apakah faktor-faktor yang membuatkan dia terkoneksi dengan kamu? Daripada Queen of Pentacles ini juga ya, saya menangkap energi seperti ada sakibaki. Sakibaki itu seperti sisa-sisa perkara yang tidak diputuskan atau diselesaikan dengan cara berterus terang dengan kamu. Maka secara tidak langsung energinya mengikuti diri kamu ke mana saja. Sakibaki seperti sesuatu yang tidak dapat diselesaikan. Mungkin boleh diselesaikan tapi tidak diselesaikan oleh si dia, ataupun ada perkara yang tidak dapat diselesaikan. Membuatkan orang ini ya ada leftover teman-teman. Sakibaki energy. Kerana ada ketulusan cinta daripada si dia. Saya merasakan dari sini ya, beberapa di antara kamu mungkin ya jatuh cinta dengan seseorang yang seperti superstar. Ada lambang star di sini. Mungkin orang ini terkenal, artis, selebriti, ataupun dia tidak perlu menjadi seorang artis atau selebriti, dikenali oleh orang ramai. Banyak yang ingin menghampirinya, tapi dia tidak sebarangan memberikan hatinya kepada orang lain. Knight of Cups teman-teman ya. Beberapa di antara kamu mungkin ya berdiri dengan seorang bartender, seorang yang membuat minuman cocktails ya, mungkin bekerja di tempat seperti restoran yang membuatkan cocktails drink, cocktails juice, ataupun seorang a waiter or a waitress, tetapi di tempat-tempat yang agak berkelas.
Entah ya teman-teman, saya menarik energi seperti itu. Mungkin tidak semua. Dan dia banyak bertemu dengan orang banyak. Ataupun seseorang yang bekerja di customer services, di hotel, yang banyak bertemu dengan orang ramai teman-teman. Yang sering-seringan ada customer. Ada orang baru di hadapannya. Yang memerlukan si dia ini untuk melakukan PR ya, public relation. Dan maka dia dikenali oleh orang banyak, sering dilihat oleh orang banyak. Nah, ini membuatkan dia terpaksa menjaga reputasinya. Nah, apatah lagi jika dia sering-seringan dilihat ya oleh orang banyak. Maka jika banyak atau ramai yang mengenali si dia, dia perlu menjaga imej dan reputasinya. Apatah lagi jika dia sudah memiliki pasangan. Perlu berhati-hati ya bagi si dia untuk menjalankan hubungan. Di sini teman-teman, energi kamu dengan dia sering terkoneksi kerana bukan saja ada attraction, orang ini sepertinya jauh di lubuk hatinya paling dalam, dia masih ingin, kalau boleh ya, jikalau ada peluang, masih ingin datang kepada kamu dan menawarkan cintanya. Tetapi bukan sekarang. Mungkin ada waktu yang sedang dinantikan ya. Di sini ada Seven of Cups teman-teman. Kerana banyak kemahuan si dia. Orang ini orang yang bercita-cita. Mempunyai cita-cita yang luar biasa, sesuatu yang agak sukar untuk digapai. Teman-teman, bolehkah kita menggapai sebuah bintang di langit? Kemahuan orang ini sangat tinggi. Hasrat dia juga sangat tinggi. Banyak cita-citanya yang merupakan ilusi. Ketika dia mengejar cita-cita ini, ada kalanya dia membelakangkan kamu. Tidak begitu mengutamakan kamu dalam hubungan. Nah, ketika dia masih berada di tahap seperti ini ya, berfikir sama ada saya mahu A, B, C, D, E. Nah, ini yang menyukarkan keadaan. Ketika dia masih di posisi seperti ini, teman-teman ya, belum membuat keputusan. Tapi banyak hasratnya. Dan dia juga mempunyai hasrat yang besar dengan kamu. Saya menangkap ya saat ini ya, daripada Seven of Cups ini ya, seorang gadis yang merenung kepada aiskrim yang berada di atas papan ini ya, untuk memilih aiskrim manakah yang ingin dibeli. Tetapi saya lebih melihatkan seorang yang sedang merenung ya. Saya menangkap energi, mengapakah energi dia sehinggalah saat ini masih terkoneksi dengan kamu teman-teman. Kerana orang ini sebenarnya tanpa kamu sedari ya, ada sifat kesetiaan sebenarnya di hatinya. Cuma apa yang dia tunjukkan kepada kamu cenderung sebagai seorang yang tidak setia. Sebenarnya ada kesetiaan. Dia sering melamunkan kamu. Dan saat ini saya merasakan daripada Seven of Cups terlalu merindukan kamu. Kangen banget teman-teman. Yang membuatkan energi kalian sering terkoneksi. Sering memikirkan kamu akhir-akhir ini. Sama ada ini berlandaskan penyesalan, kesedihan, atau seperti saya sebutkan tadi, ada saki-baki atau sisa-sisa ya, perkara yang tidak diputuskan atau diselesaikan dengan cara berterus terang dengan kamu, dan ini membuatkan secara tidak langsung energi orang ini mengikuti kamu. Eight of Pentacles, wow. Beberapa di antara si dia mungkin ya sangat suka ke gym, berolahraga ya, menjaga badan ya, penampilan yang berotot ya, ada muscle ya, good looking. Mungkin rambut yang sudah semakin hari semakin gugur ya, sedikit botak di atas kepala untuk para cowok ya, atau juga untuk para wanita yang sangat suka berolahraga, meditasi, yoga, walaupun sudah agak berusia tetapi penampilannya wow, masih awet muda begitu teman-teman ya. Sering ke gym, sering jogging, sering berlari ya. Dan ketika dia melakukan senaman-senaman ini juga merupakan sebuah ritual guys, ritual. Mungkin kamu dengan dia mempunyai persamaan. Orang yang cerdas, orang yang cergas, sangat suka ya, active lifestyle, sangat suka bersenam bersama. Mungkin kebelakangan ini kamu dengan dia sudah tidak bersenam bersama contohnya. Nah, ritual-ritual seperti ini juga boleh saling menguatkan lagi ya, energy at work. Membuatkan selain daripada alat muzik, kedengaran sebuah lagu, membuatkan kamu seperti saling terkoneksi kembali. Sebenarnya kita tidak menyedari teman-teman, ritual-ritual harian yang kita lakukan. Beberapa di antara kamu di sini mungkin pernah berada di lingkungan pekerjaan yang sama. Pernah bekerja sama ada dia mungkin orang atasan kamu atau kamu adalah bosnya si dia. Pernah bekerja sama, pernah enter into a partnership. Mungkin berkenalan di tempat kerja melalui rakan-rakan ya. Nah, segala ini adalah energi. Ketika orang lain masih membincangkan kamu dan dia, contohnya rakan-rakan kamu, rakan-rakan dia, ini merupakan sebuah ritual yang dilakukan berulang kali.
Ini yang membuatkan letupan ya, sebuah percikan energi. Yang membuatkan energi yang menghantuimu adalah energi yang kangen banget sama kamu. Dengan jelas terlihat ya, orang ini sering merindukan kamu, merenungkan kamu. Walau apa pun dia lakukan, sama ada di tempat kerja, giat bekerja, sedang sibuk ya, benar-benar sibuk fokuskan kepada pekerjaannya, kerana orang ini orang yang pekerja keras, sangat teliti dan cerewet dengan pekerjaannya. Apapun yang dia lakukan teman-teman, sama ada dia sedang beraktiviti, bersenam, dia tetap memikirkan kamu. Kamu tahu teman-teman apa yang lebih lucu lagi? Ketika dia bersenam, dia akan membayangkan wajah kamu. Ketika dia membayangkan wajah kamu, dia lebih bersemangat untuk bersenam. Ya, ini mungkin kedengaran lucu ya, but it's happening you guys. It's happening. Ini yang membuatkan energi kamu dengan dia saling terkoneksi. Bagi dia, kamu ini sebuah inspirasi. Ketika melihatkan kamu, dia tertarik. Wow, yang berat itu juga boleh diangkat-angkat teman-teman. Begitu teman-teman. Nah, this is no joke. Ini berlaku setiap hari teman-teman ya. Kita lihat lagi ya. Eight of Wands. Wow, beberapa di antara kamu dengan si dia mungkin pernah menaiki roller coaster ini bersama atau sedang mengimpikan menaiki roller coaster ini bersama. Salah satu daripada kamu yang lucunya sangat takut ya akan semua ini. Seperti apa ke permainan itu, saya lupa namanya ya, yang kita boleh baling ya, seperti shoot up and then bounce back ya. Saya lupa ya permainan itu ya, game itu, ataupun roller coaster ini ya. Salah satu daripada kamu sebenarnya agak takut ya untuk menaiki sesuatu yang laju ini, yang mewujudkan adrenalin yang begitu cepat ya. Tetapi di sini kamu dengan dia mungkin pernah menaiki roller coaster ini bersama, pernah ada memori yang indah seperti ini. Sesuatu yang cepat ya, berlaku dengan cepat, atau mungkin pernah merencanakan untuk menaiki sesuatu seperti ini tetapi tidak terlaksana. Ada kegiatan-kegiatan aktiviti yang ingin dilakukan bersama, sama ada pergi ke gym, pergi ke theme park ya, apapun, mungkin ada pernah merencanakan ini bersama-sama tetapi tidak terjadi. Nah, ketika energi ini tidak dilaksanakan dengan baik, tidak tercapai, ini yang membuatkan energi kamu dengan dia sering mengikuti satu sama lain. Kerana kehendak kemahuan itu adalah untuk menaiki roller coaster ini dengan si dia, bukan dengan orang lain. Nah, ini hanya sebatas contoh teman-teman. Mungkin di taman rekreasi ya, theme park or something like that ya, ingin pergi ke sebuah tempat yang diidam-idamkan bersama, pergi berlibur bersama. Apapun itu ya. Dan saya merasakan teman-teman, energi ini mengejar kamu dengan kehadiran Eight of Wands. Walaupun kita tidak tahu apakah deadline pertemuan, kemanakah tujunya arah hubungan ini, tetapi orang ini dari segi perasaannya, dia bergerak dengan sangat pantas, atau lebih tepat lagi, energi dia sebenarnya mengejar kamu walaupun badan 3D-nya tidak berdekatan dengan kamu. Nah, ini yang agak sukar untuk diterangkan ya. Dia mungkin jauh dari kamu, di luar pulau, di luar negara, mungkin ada yang sudah diblokir, terpisah. Tetapi energi orang ini mengejar kamu dengan begitu cepat. Itu yang membuatkan kamu begitu sukar ya untuk menepis energi dia, melupakan dia, ingin move on. Kamu bertegas, assertiveness, kamu benar-benar ingin pergi dari dia. Tapi masih lagi terkoneksi. Orang ini seperti mengejar kamu. Kerana sebenarnya teman-teman, dia sangat jatuh cinta, sangat tertarik, maka dia sangat kangen dengan kamu di saat ini. Saya rasa daripada bentuk energi dia mengejar kamu ya, seperti lajunya sebuah roller coaster ini. Begitu teman-teman ya, kerana ada gambar roller coaster di sini. Salah satu daripada kamu masih mengejar, salah satu daripada kamu sudah berpasrah. Seperti itu ya. Six of Swords. Wow. Teman-teman, ada keinginan daripada hati orang ini ya, yang mungkin sudah sekian lama dipendamkan, untuk mencari waktu yang tepat dengan cepat ya, ke depannya nanti untuk datang kembali berdamai dengan kamu. Sama ada dia akan jadi sahabat, kawan, ataupun ingin memberitahu kamu face to face agar dia jangan dinanti, ataupun hubungan ini akan ke mana-mana. Itu terpulang kepada kondisi kamu, kerana ini pembacaan umum teman-teman. Yang pasti saya merasakan orang ini akan mencari celah untuk mendamaikan situasi di antara kamu dengan dia. Ini yang saya maksudkan awal tadi, sesuatu yang tidak selesai membuatkan dia terkoneksi dengan kamu ya, sering-seringan terkoneksi. Nah, di sini ada the star teman-teman. Ada 2 star. Apa maksud star ini teman-teman? Nah, the set meaning of the cards. Healing, sebuah impian.
sebuah mimpi, sebuah harapan, sebuah keinginan. Juga healing ya. Seorang superstar, seorang yang sangat terkenal, dikenali ramai. Sama ada seorang selebriti, artis, pelakon. I don't know you guys. Seorang yang terkenal. Nah, di sini juga merupakan apa, Kad? Kad ini menunjukkan apa, teman-teman? Dia sangat merindukan kamu. Kangen banget sama kamu. Sehingga ketika jatuhnya bintang ini, dia membuat sebuah impian, membuat sebuah wish agar segala rintangan ini dapat dibatasi, dapat diatasi, diharungi bersama. Dia sangat ingin bertemu dengan kamu. Sepertinya beberapa di antara kamu di sini mungkin long distance relationship berjauhan dengan satu sama lain. I'm wishing upon a star. Terpaksa wishing upon a star kerana mungkin banyak perbezaan, rintangan, halangan dalam hubungan ini. Kamu ada dua star satu hadir dengan Queen of Pentacles dan satu lagi Card the Star itu sendiri. Selain daripada healing, mendoakan hubungan ini, berpasrah kepada alam semesta, orang ini benar-benar kangen banget sama kamu, teman-teman. Kehadiran star ini menguatkan lagi mengapa energi si dia sering-seringan terkoneksi. Tetapi mengapakah dia tidak perjuangkan kamu? Mengapakah dia tidak mengabari kamu? Mengapakah dia tidak membuka blokir now? Now, relax, teman-teman. The answer is with this person. Jawapan itu berada di tangan si dia. Dia ada alasan-alasan yang tertentu yang kalau dia bicarakan juga kamu mungkin tidak dapat menerimanya. Maka lebih baik begini saja. Kamu tahu, teman-teman, orang ini sering mendoakan kamu, sering merindukan kamu. Nah, kita lihatkan bottom of the deck di sini ada Ten of Pentacles. Wah, orang ini sebenarnya berkeinginan untuk menjalankan hubungan ini sebagai hubungan yang jangka panjang. Perasaan yang sering-seringan terkoneksi dengan kamu dan orang ini sangat mementingkan pertalian. Mungkin jika dia sudah mempunyai pasangan, dia sangat mementingkan sebuah ikatan. Itu yang membuatkan dia mungkin memblokir kamu, menjauhkan diri kerana dia mementingkan pertalian, ikatan dengan keluarga, ikatan dengan pasangan. Sama ada bahagia atau tidak itu belakang cerita, teman-teman. Itu dibelakangkan. Yang penting dia mementingkan pertalian dengan keluarga, dengan anak-anak, dengan pasangan dan sebagainya. Beberapa di antara dia juga tidak mahu merosakkan rumah tangga kamu jika kamu yang sudah berpasangan di sini. Teman-teman, saya merasakan orang ini mungkin tidak memperjuangkan atas alasan-alasan yang tertentu menarik diri, mendiamkan kamu, membuatkan pertimbangan kembali Four of Cups, The Magician, kerana dia mempunyai pelbagai cara untuk mengatasi ini sebenarnya. Dalam hatinya, teman-teman, wujud sebuah attraction kerana dia merasakan kamu ini adalah soulmate-nya si dia. Teman-teman, di zodiak terkuat dalam pembacaan hari ini adalah Gemini, Gemini paling kuat, Virgo, Gemini, Virgo hadir dua kali, teman-teman Gemini dan juga Aquarius itu paling kuat dalam pembacaan hari ini, dan juga ada kehadiran zodiak-zodiak sign yang lain seperti Pisces, Cancer, Scorpio. Kita juga ada Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, Capricorn, Taurus, Virgo. Ke-12 zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Baik, teman-teman, saya ingin melihatkan ke depannya nanti. Apakah yang dia rencanakan? Apakah tindakan sesuatu yang ingin dia wujudkan, berlandaskan terlalu merindukan kamu rindu banget sama kamu kita akan lihatkan apakah yang bakal berlaku ke depannya nanti menggunakan Lenormand kita akan cuba siasat apakah yang bakal terwujud ataupun sesuatu yang ingin dia rencanakan ke depannya nanti bersama dengan kamu. Wow, belum apa-apa lagi sudah ada snake baru menggunakan kad Lenormand ini snake. Cinta yang masih melilit, teman-teman. Orang ini seperti akan menggunakan segala manipulasi agar kamu tidak ke mana-mana. Orang ini mempunyai kecerdikan, energi kemelekatan, teman-teman. Sesuatu yang melilit membuatkan kamu itu yang menerapkan lagi tema readingan hari ini. Energi yang menghantuimu adalah energi yang kangen banget sama kamu. Sudah tentu kangen, teman-teman. Dia sentiasa melilit kamu tanpa kamu menyedari. Kita lihat lagi
Nah, kamu mendapat star ini 2 kali, teman-teman. Sebenarnya 3 star ya, wujud di readingan hari ini. 1 card the star, 1 Queen of Pentacles, dan ini ya, star sekali lagi, 3 star. Menerapkan lagi beberapa di antara kamu benar-benar ya, berdiri dengan seseorang yang sangat famous. Dan dia terpaksa menjaga reputasi, nama baik keluarga, ya, image-nya. Apabila dia bersama dengan kamu, cenderung ya mungkin pergi ke tempat yang tidak banyak orang atau tempat-tempat yang eksklusif, jikalau boleh tidak dipandang oleh orang lain. Orang ini benar-benar rindu banget sama kamu, teman-teman, sehingga energinya melilit kamu. Kedepannya nanti bakal terjadi perkara yang sama. Masih ada energi yang melilit ya, kerana kerinduan gila ini, teman-teman. Rindu banget sama kamu membuatkan dia benar-benar melilit kamu. Orang ini masih memimpikan kamu, masih mengharapkan kamu, tetapi dia diamkan saja seperti seekor ular ini. Ular ini hanya akan bertindak ya, bangkit ya, ketika being annoyed, ketika kita menyakitinya, ketika kita membuatkan sesuatu yang drastis. Jikalau tidak, ular ini cenderung tidak mahu dilihat oleh manusia, tidak mahu diganggu. Jikalau kamu faham ya apa yang saya cuba terangkan di sini, maka dalam diamnya sebenarnya ada pergerakan dari orang ini. Kita tidak akan tahu, teman-teman, jikalau kita berada di hutan, ada ular ya, kerana ular itu bergerak dengan secara yang sangat senyap ya. Kita tidak akan pernah merasainya. Nah, ini energi yang melilit. Power, teman-teman. Keegoan yang luar biasa dari orang ini ya. Dia sangat menginginkan kamu. Dia sangat ingin datang kepada kamu, tetapi dia terlalu ego dan terlalu menjaga harga dirinya. Nah, apatah lagi jika dia seorang selebriti, seorang yang sangat famous, mungkin mempunyai perusahaannya sendiri, kerana ingin menjaga nama baik pasangan, keluarga dan reputasinya, membuatkan dia semakin hari semakin besar kepala. Ego. Terlalu sukar untuk menundukkan perasaan ego itu, padahal kesepian. Inginkan kamu. Cuma agak sukar ya untuk menundukkan egonya, kerana dia menjaga reputasi. Wow, teman-teman, tanpa kamu sedari ya, untuk kamu yang hubungan yang memungkinkan untuk bernikah ya, saya rasa kedepannya nanti walaupun dia seorang yang sangat gengsi, ego yang luar biasa, dia pasti akan menikahi kamu, akan diberikan cincin ini. Untuk kamu yang tidak memungkinkan, dengar sekali lagi ya, untuk hubungan yang tidak memungkinkan, sebenarnya orang ini serius, bersikap tulus, ada keseriusan daripada si dia sebenarnya. Cuma kerana mungkin dia terpaksa memilih ya, berlandaskan nama baik keluarga dan sebagainya, tetapi ini juga menunjukkan energi yang berputar-putar. Bulatan ini menunjukkan sebuah ikatan seperti ular yang melilit dan juga sebuah energi yang sering berputar-putar di antara kamu dengan dia. Nah, mungkin beberapa di antara kamu di sini ataupun si dia memakai batu emerald ini. Batu emerald ini adalah batu yang bukan berbentuk berwarna hijau, seperti batu gate begitu ya. Saya sering sebutkan emerald, berbatu jade, teman-teman. Mungkin ya, cutting itu adalah emerald cut ataupun berbentuk bulat seperti ini. Batu jade ya, berwarna hijau seperti ini. Entah kenapa saya menyebut emerald ya, all of a sudden. Baik, teman-teman, mungkin ini adalah cincin si dia ataupun cincin kamu. Ataupun ada persamaan seseorang di sini yang menyukai warna hijau ataupun warna biru ini ya. Sama, tapi saya lebih pasti warna batu itu hijau ya. Batu jade, teman-teman ya, ataupun gate. I don't know how to pronounce it. Baik, teman-teman, ini adalah sebuah energi yang sering berputar-putar secara tidak langsung. Cincin ini menunjukkan ikatan ya, mengikat kamu. Nah, ini yang membuatkan energi kamu dengan dia sering terkoneksi. Baik, teman-teman, kita akan cuba buka kad ini ya. Saya baru membeli kad ini, belum lagi melihat kad ini ya. Apakah tulisan di kad ini saya pun tidak tahu. Baru sampai semalam, teman-teman. Nah, kita cuba lihatkan ya. Pesanan-pesanan daripada seseorang di mana energinya sering-seringan mengikuti kamu. Kerana orang ini rindu banget sama kamu ya. Kita cuba lihatkan. Apakah yang perlu kamu dengarkan dari si dia saat ini? Apakah yang perlu kamu dengarkan dari si dia saat ini? Mungkin orang ini ingin mengutarakan sesuatu ya kepada kamu dan dia ingin kamu dengarkan ini. Kita cuba lihatkan ya. Saya tidak mempunyai masa yang cukup ya. Ketika kad ini sampai semalam, saya tidak
tidak sempat untuk melihatkan kad ini satu-satu, teman-teman. Apatah lagi untuk membacanya. Maka saya merasakan ini kad baru, digunakan pertama kali hari ini ya. Kita cuba tarik energi ini dengan tepat. Kerana ini tidak pernah disentuh. Kad ini tidak pernah disentuh ya. Kita cuba lihatkan. Apakah energi ataupun kata-kata si dia yang ingin dia ungkapkan kepada kamu saat ini? Sesuatu yang dia ingin kamu dengarkan. Nah, fokuskan energi kamu di sini. Your body is a piece of art and your soul is a piece of heaven. Wow. Ini mungkin ya untuk beberapa di antara kamu yang sama ada pernah berhubungan fisik dengan orang ini. Dia sangat tertarik dengan kondisi fizikal badan kamu ya. Dia merasakan badan kamu ini seperti sebuah seni. Sebuah kesenian yang begitu indah, begitu cantik, begitu tampan ya di mata si dia. Dia merasakan it's a piece of art, sebagai sebuah seni yang begitu menarik ya. Dan kamu ini seperti dihantar ya dari syurga. Kerana begitu perfect dari segi penampilan kamu. Mungkin keadaan fisik kamu yang sering pergi gym ya, berolahraga ya. Badan kamu benar-benar cantik. Mungkin orang ini menyukai ya bentuk badan kamu, otot-otot kamu jikalau kamu seorang lelaki yang menonton. Dia merasakan badan kamu ini seperti sebuah art ya, sebuah seni yang begitu indah. I don't trust easily, but with you, I feel so safe and accepted. Nah, jikalau kamu kembali teringat ya, di awal pembacaan tadi saya ada menyebut ya, orang ini tidak akan sebarangan membuka hatinya kepada orang lain. Nah, sangat sinkron dengan kad ini ya, orang yang tertutup. Saya tidak begitu mudah mempercayai orang lain, tetapi dengan kamu saya merasakan selamat dan ada sebuah penerimaan. Merasakan dirinya diterima dan dia juga dapat menerima kamu seadanya. Dengan kamu dia lebih terbuka, teman-teman. Dengan orang lain ya, dia sangat tertutup. Kita lihat lagi ya. Kata-kata yang perlu kamu dengarkan saat ini. I have so much passion and desire for you. It drives me mad. Wow. Wow, ini benar-benar sangat strong ya. Saya mempunyai kegairahan dan keinginan yang sangat besar buat kamu. Nah, ini yang saya rasakan tadi daripada Seven of Cups ya. Hasrat yang begitu besar. Kegairahan yang begitu besar untuk dirimu. I have so much passion and desire for you. It drives me mad. Sehingga membuatkan dia gila, teman-teman. Ini sudah obsesi sebenarnya ya. Ini sebenarnya sudah sebuah obsesi yang dia pendamkan. Kerana dia begitu tertarik akan body kamu ya. Penampilan kamu. Dan ini mewujudkan kegairahan dari hatinya. Keinginan yang besar. Sehingga membuatkan dia jadi gila, teman-teman. Kegilaan inilah yang membuatkan energi kalian sering terkoneksi. Wow, pembacaan hari ini sepertinya sangat sinkron ya dengan kad-kad yang dibuka. Kita lihat lagi, teman-teman ya. I love our deep conversation. They open up my mind. Wah, orang ini sangat suka ya ketika berbual dengan kamu. Dia merasakan kamu dapat membuka ya mindanya. Kamu dapat menyentuh hatinya dengan kata-kata yang kamu utarakan. Dia sangat suka mempunyai perbualan yang panjang dan lama dengan kamu, tetapi tidak dengan orang lain. Begitu nyaman ketika berbual dengan kamu ya, merasakan kamu banyak mendidik ya, memberikan dia pelajaran-pelajaran atau menyedari si dia ini melalui ungkapan-ungkapan kamu yang banyak menyedarkan dia. Maka dia merasakan perbualan dengan kamu ini sangat deep dan penuh arti ya, penuh makna. Thank you for teaching. Dah, saya baru sebutkan tadi, dia banyak mempelajari sesuatu dari kamu. Thank you for teaching me how to appreciate the small things in life. Nah, jikalau dia seorang kaya, orang yang mungkin ya dari keluarga yang berada, seorang selebriti, seorang yang famous, dia mungkin tidak akan menghargai sesuatu perkara yang kecil ya. Tetapi dengan kamu seorang yang rendah hati, rendah diri ya, kamu mengajar orang ini, mendidik si dia untuk menghargai segala sesuatu yang kecil di dalam hidup kamu. Pembacaan saya sebelum ini ya, saya sering menerapkan perasaan penuh kesyukuran dengan apa pun yang diberikan kepada kita. Nah, dia mempelajari ini daripada kamu. Bersyukur dengan apa pun, walaupun pemberian itu sekecil mana sekalipun. Dia belajar mensyukurinya, berterima kasih. Dia belajar semua ini, wujud kesedaran ini kerana kamu. Kamu seperti seorang spiritual teacher kepada si dia, teman-teman ya. Wow, I just love this card. I'm in love with you. Teman-teman, energi yang menghantuimu adalah energi yang kangen banget sama kamu. Energi dia sering mengikutimu
kerana dia kangen banget sama kamu. Tetapi menurut kad ini bukan kangen lagi. I'm in love with you. Wah, sepertinya ada salah seorang ya yang menarik diri di sini. Mungkin ada cinta yang tidak boleh diteruskan. Tetapi orang ini tetap mencintai kamu. Cinta yang tidak dapat dimiliki. Ini sedih sebenarnya ya. Tetapi cinta itu begitu besar ya. Satu tunduk dan seorang lagi mengharapkan. Kamu lihat ya kepala swan ini ya. Swan or stork. Swan I think ya. Satu sudah tunduk, satu mengharapkan ya. Simbol cinta di antara kamu dan dia. Kamu lihat, I'm in love with you. Nah, ini menerapkan lagi tema readingan hari ini ya. Orang ini sebenarnya masih jatuh cinta dengan kamu, teman-teman. Wow, I'm loving this card ya. Saya sangat jatuh cinta dengan kad yang dibeli ini. Tidak sia-sia ya, memberi soulmate love messages. Wow, kad ini baru sampai semalam, teman-teman. Sudah lama saya order, mengambil masa ya untuk mereka menghantarnya. You are like an angel that came into my life to heal and nurture me. Wow, begitu indah ya. Kamu bak seorang bidadari ya. Kamu ini seperti seorang bidadari, seorang malaikat yang dihantar kehidupan si dia bagi menyembuhkan dan bagi mengasuh ya. Memberi kasih sayang ya. Kerana ada Queen of Pentacles tadi ya. Orang ini dapat merasakan seperti kasih sayang seorang kakak, seorang makcik, seorang ibu, seorang bapa dari kamu. Kasih sayang seperti keluarganya sendiri. Dan beberapa di antara dia sudah menganggap kamu sebagai keluarganya sendiri ya. Dia merasakan kamu ini bak seorang bidadari, seorang malaikat yang hadir di dalam hidupnya, bukan sahaja untuk mengasuh ya, memberi kasih sayang, kamu juga menyembuhkan kelukaan-kelukaan, kekecewaan di hatinya. Wow, ini kata-kata yang begitu indah sekali, teman-teman ya. Maaf teman-teman ya, saya pula yang turut terbawa-bawa ya dengan bacaan ini. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada initial yang apa saja bakal hadir dalam pembacaan hari ini. Ini hanya merupakan a side thing ya, bonus saja. Jangan begitu berpatukan kepada zodiak, initial dan sebagainya ya. Kita cuba lihatkan di sini. Saya tidak mengambil begitu banyak initial ya. Di sini ada huruf N, Norway, L, 5, B, Bravo. Wow, NL menunjukkan entah mengapa ya, saya menangkap energi not available. Saat ini orang ini tidak ada untuk kamu ya. W, okay, and we have M, Mike, H, Hotel, U, Umbrella, D, Delta, dan G, Golf. Saya tidak mahu meletakkan di sini ya, kerana warnanya yang sama, agak sukar untuk dilihat. Baik teman-teman, N, L, B, W, M, H, U, D, G. Saya berharap ya teman-teman, readingan hari ini dapat membantu memberikan sedikit pencerahan ya kepada kamu yang sering bertanyakan ya mengapakah energi ini sering terkoneksi tetapi sepertinya orang ini tidak melakukan sebarang tindakan. Bersabar teman-teman. Dan kesabaran kamu itu akan membuahkan hasil. Jangan begitu mengejar ya. Ini saranan saya. Kerana energi kamu dengan dia sebenarnya sering terkoneksi. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa untuk memberikan saya semangat dengan memberikan saya dukungan ya. Dengan mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Semoga Tuhan sentiasa mengabuli ya semua doa-doa kamu and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.